Apa? Mandi. Siapa yang mandi? Ngerti dah. Siapa mandi ini? Aduh. Mati lagi. Ini mainan sebenarnya cocok untuk cowok, untuk cewek. Tapi kenapa anak saya cowok dan saya beliin mainan ini? Hari bayi. Pertama karena dia emang suka sekali mainan ini. Ya. Ya? Ya. Harganya murah, cuma 55.000. Bu. Macam-macam sih. Ya. Ada juga yang 47 tapi nggak ada kerannya gini. Nah, ini melatih apa ya? Menurut aku melatih kasih sayang aja. Dia kan bentar lagi mau jadi kakak. Jadi melatih kesabaran buat jadi kakak yang baik. Mandiin adiknya, ya nggak? Ganti celana mah. Ganti celana, dipakai celana dulu. Celananya belum jahit. Oke, celananya. Terus Udah bedan. sisiran. Ya. Daan. Ya, rambut. Sisir. Sekolah di Yang air panas mana nih, Mas Arya? ini. Ini air panas. Iya. Ini air Adem. adem, air dingin. Terus ini apanya? Ikan. Ikannya. Yang ini Bebek. bebek. Bebek dicuci. Bekewek kewek. Ini fish ya, ikan. Ini Ini apa, duck ini ya? Cuk cuk. Oke, setelah mandi, udah dibedain, udah disisirin, udah semua. iya. Waktunya bobo. Ini udah rambut. Oke. Ini udah tangi nih. Iya. Bye bye Mas Arya. Dadah. Bye bye. Bye bye. Sampai jumpa Sampai jumpa. di Iya. review mainan Arya lagi ya. Ya. Kalau punya mainan baru lagi. Dadah, bye bye. Bye.